It says that God is in control. O le pule awao o le atua amene. Fa mai le tusia Paulo o le tusia Roma mata upes fulu ma le tasi. Nai tala noa e ia Paulo I le loloto le tamau a inga o le the wisdom of God and what he can see. Malana si la fanga e loa le atua mea uma. And I love the part where it talks about o mea uma e fua mai a te ia. Na ia whaia mea uma, e toi I ufo I mea uma I le atua, e ia te ia levi inga, e whaavavau lava. Amen. He made everything, and we will glorify Him in everything that we have. In Jesus' name.
this morning. Hallelujah. Emoni upole pese amene. Everything belongs to God. Ole masina, ole la, vani monimo, pamayo mea umai fayele atua, etapua yatu yate ye, vivi yate ye le neitai au. And for us this morning as well, te talitonu fo iwa sauni lo loto, wa sauni lo mafaufawa lo tino, atoa maleanganga, tato te tapua ile atua le neitai au. This is the time when true worshipers will worship Him in spirit and in truth. Hallelujah. This is the time when true worshipers will worship you. And these are the days when my Father's ways will be known to man. This is the hour when the Spirit's power will move again. As we worship you in spirit and in truth. This is the time. This is the time when true worshipers will worship you. These are the days. These are the days when my Father's ways will be known to man. This is the hour when the Spirit's power will move again. As we worship you in spirit and in truth. Holy, worshipers will worship you. All your people have come this morning. These are the days to know your way. When my Father's ways will be known to man. This is the hour. This is the hour when your power will move. When the Spirit's power will move.
O le atu lau ma e ono no fuai. Awa o ia lava na whaavai na i lunga o le sami ma whaamaua i lunga o vai tafe. O ai e se alua e le maunga o Iowa. O ai se tu maulona a fioanga pa ia. O le wa iai lima mama, loto mama. O le ua le nau lona loto i le mea wha tau wha. Ma ua le tau tō wha o le ole. Ina wha ia i lunga o tau ulu o tau whait so ai. Ina wha ia i lunga o tau pui o le whapabaue. Sa iuru atu le tupu mamalu. Holy is your name. As we worship. The Spirit of the Lord is here. Open up our hearts, saints. O ai ele nei tupu mamalu o Iova. Le malosi ma le fita. O le fita o le taua. Lift up your heads. Your gates be lifted. Your ancient doors, so that the King of Glory may come in. O ai ele nei tupu mamalu o Iova au o ia lava le tupu mamalu. Tātou teo atu i lumo le atua le nei tai ao mania. O le loto e whawhitai le nei tai ao. I thank God for this morning. I'm still alive. I have this life. Whawhitai le atua i le ola fou. Whawhitai le atua i nana whaamalo longa. Whawhitai le atua wana tai mai tātou le nei tai ao. Yes. Le mea te whapenantu i le atua i tātou loto le nei tai ao. Te whawhitai atua i le atua. Yes. Tātou tūla i le nei tai ao. Ave se mele lei wa whaia i le atua i lo loto i le nei tai ao. Awane avea se mea whatau waa. Se mea wale mawhai. Se mea wale whanoa noa ai tātou. I le whaia nā mea na vese tātou i lumo le alofu noa le atua. Lift up our hands and glorify His wonderful name. As we praise, as we honor your wonderful name, Lord. I feel the spirit of this song. Sing it again. Holy, holy, holy. Open up our hearts, lift up our hands. Hey!
supu mamanuoe. Yes, there's none like you. Elisa Susamaromato Utua. Yes, our God is an awesome God. Lord, praise Jehovah. Loma Mama Sidia Kosochi. Lord, yes, yes, Ora Makoso, Ora Makoso. Mama said, Lord, let my mama say, praise, glory, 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 hallelujah. Yes. All our fear eliminates makes us whole. All our way I macho eliminate ato atoai. We are unworthy. All the tangata macho ele ato. Badolo wanganga waya imato we te faato le taulang le viinga. We exalt your wonderful name. You are holy. Yes. Masuro kocho chora. Fayatu los chala ile tuale le jaya si atu tatu lima tala no atu ma tu le fa fata yo le vi inga le fa manu you are holy, you are holy.
te ifo matapuai. Tato loto de nei taiao. Saatu le tuo le peo le vai. Pour out. It's for you. It's for your glory. It's for your honor. Masiria kosoto. Yes. E te ifo ma tātou ifo atu I le te tau iai. E te tau iai le tātou pati le nei tai ao. E te tau iai a tātou upo e whai atu. E pa ia e mamalu. You are mighty. There's none like you. You are so close to us. We praise. Give all the glory to your wonderful name. Yes. Let's humble ourselves. Let's
And we are nothing before Him. Yes, He is holy. Thank you for the presence of you. Thank you, Jesus. We give all the glory and the honor, praise. You are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Yes. As we bow down from our hearts, praising God. Yes. You are worthy. You are worthy. Mama Syria, Koso Toria, Mama Syria. Mea oma I te tonu ia te tatou, ia whamanu. Yes, ia whamanu. Aua ne I tangasa o le atua to tasi. Mama Syria kotso toto. O give all the glory. Open that glory, glory, glory. Yes, Fasanga Abatu Yeshua le Loto le Fafatai, Au Emanuia, Alwa le Fafatai, Au Emanolo, Diana Naikwa le Vina. Yes, those who are worshiping this morning, the presence of the Lord is here. Yes, there's healing in the house of the Lord. Give all the glory. Glory, glory, glory. Yes. Glory. Atamaruia tatou te whapefo. Aua nei au mātou. Yes, aua nei au te au. Oe whamanuia, that's your glory, that's your praise. Lift up your hands, receive your healing this morning. Wherever you are, where my foot are by the lake, online. Do all the way in the top of the fair, where my foot are by the city of Lima. In the name of Jesus, we claim it. We give all the glory to your wonderful name, Lord.
Give all the glory. Praise your holy. Shout amen. Ya te oe levi inga e whababau. Paftai lo o fio lo soi fua oe whababau. O le mele o lai ma tou e o le whababau. Wei pai o mātou loto o mātou te whapea tu ia te oe levi inga e whababau e whababau. Give you all the glory. Praise. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all
Sau ya te oe le viinga. O mātou manuia o no lo alofa. Wea o mai mātou mai le mea palpala wa e whatu o mātou vai lunga o le papa. Wea tu le pese fau i o mātou ngutu. O mātou vivi ia te oe te langona ma mātou langona ina oe. Whawhitai le leitai au. Give you all the glory and the honor. In your mighty name, Jesus, we pray and worship. Amen. Amen. Patalo foi se ao le leitai au. Turn around, shake hands. Okay. Thank you. We can sit down. Tatu no fu mai lalo. Saudi mal drama team fa mul mole. Drama team. Yeah, I thought they were ready. Yes, I will tato. I should be pastor. Iletele olo alofa. Yehovah sikenu.
Mātou te whaatalo whātu. I le leitai au pa i o Lealiii. Nai o tātou mātua. Ta mā apostolo. Whapea le tina o le ngā ruenga. Ia e mai se foi. Le pa i o le ainga o le tua. O le whiau e mātou te whia moli atu i lo whingalo. O lo o maua ma tau tole le tusi o whai launga. Lo na ma tau upe lima. Whai upe wha. O lo whapea. Pe a tauto i se tautonga i le tua. Aua e te whaatua i o na awatua. Awa e le whiawhia lava o ia i e ua wā le lea. O le mea lea, i nā e whaia ia i le tua le mea ua e tau to ai. A watu ia, i a iowa le mea na e tau to ai. Whamanuia le tua i lau whinangalo. Lani, Faith, Ia, Irai, o mai, o le wo whaalongo atu, i le leo le pū, wo o le taimi tātou te oi, tātou te whai taulanga i sailo. Tau te ilo le lei lava, e ta i tolu lava le tau sanga me tātou wo, ta pena mai loa tātou me tātou wo. ia wane. Ia Ta- tātou wau. Tātou lava e mua i o, e tau te o atu nei foi. O pa i uma tangata i le atu e tātou te le toi o. O mai se au whanau tātou wo. Awoi, O te whaalongo loi leo pū ia. e, Le ma whainga. Uia. Twainga o mai le Eh, tami tapua o ia. fete alu i ai. Kalo whai se usu. Penina. E a, Wā. Se kau ke o aku fo i wā umanga fo i mai whainga tau la langa. ia. A lea fo i tau te le toi o. E te ilo le lei ia. Wa ti ngā matau sailo ia te oe. E le ai sau te o lue le sau whanau. Ai te whai mai e te alu e te whai taulanga ai. O le no foanga le la. Na o tangata whai a inga ma whanau e o i ai. O mai tātou Mua wo. mai toi ina wailo. Tua e sau nei. O mai Rai sau e tātou o wo. aku. Kango mai sau kama. Awa, tu, Mam, kango kusisile ako. tu, awa ni tango sesi, o mai tātou wo. Penina. O mai, patope mai. E apea e alofa ia e. Se i wha sau mai ling nei asu. E whaali alo wha mawalunga i taimi tātou te o ai e. Tātou te tapua i le atua. E longa e loa mai pēni nale. Hamu ia lava ia na te mawang whanau. Whai ma avenga ia so umalo lot. Whaati ngā mai. Ai mai se a o sa hundi o te alu e whalo i o. Wa fea e tali aia ui a tali. Ai longa i loa penina o le pule i o vale. Le o au. Jesue. O ki alo ulot. Anna. E whapea. Hana si au pele. O le a lava le mea o e tangitangi ai.
Wa e whaanoa noa lava. Wa halu fo ile aso e te le ai. E whaafia ea. E whaafia ea na anga le anga mai. E le kana. Mai mau pe ana e la ngona tinga. O le avenga lo una foma. Wanga tele mai le la penina. O le a ea la una whai atu. O utali atu e se upu. E ui a nanga le anga mai. O te whaamangalo. A ua o mai le asone. Ua langona mai le langi lo tinga. O talofa. Hana. Mai mau pe ana e loa lo uloto. E ui lava e maua e pe nina whanau. A o oi. E te maua lo uloto. A e vai foi ai whaitau langa i lea tua. O te ave lava tu whaanga e tusa mahana malana whanau. A o oi. Se pele o ia te a. O te whaau popo i ai tu whaanga. Ono lo uloto ia te oi. E le sili ea o ia te au nei lore to atino ngā fulu o ia penina. Ia e lo to tele. Se aua nei whaavaivaya o e penina. O oi o le whawhine matau i le atua. A ia e whaamalosi ma lo to tele. O lo o soifua le atua. Le ai lava sis. Na te tauia na le taua le nei. Iova aue. O lo watua lava oe. Whaamole mole. Ia e sila sila mai le puapua ngati o lau au na whawhine. Ia e foa i mai lau au na whawhine se tamatane. A e foa i mai. O te tautoi o luma le tai au le nei. O te toi foa i atua ia te oe. Ia so umai o lai. Ia vai. This one is yours. I give you this when I am home. Soli. Se peia le whawhinge le ai o ngāia. Sao arau vai. Whawhine. E te o nā e i le waina se i awhia. Se vai. Le ai. Au e te toe inu i se waina. Le ai la wali i e le ai. E le inu lava lau au nai se waina po se awa. Whaamole mole. Au e te tau whaatasi au. Ma whawhine u lava vale. O awal whawhine wa tinga le loto. Wa o sawe mo moli lo loto ia yo. Vai oe. Tau ina ia whaafofonga ina i ova lau te talu. Ma ia whaia fo ia ia e tusa malou mana. Sau ina anu. Whaafetai. Whaamanuia le atua ia te oe. Ia lo whaina lava lau au na whawhine oe. Whaafetai. Alu.
we manuia. Ona alu ai leo le fafine ua ai o ia. Ua le toe mata whaanoa noa. Ua la tau tutu i le tae au lava. Ma la tau ta pua i iluma o Yehova. Ona la tau whai atu lea. Ua o ilo la tau fale i rama. Na iloa ele kana ia ana lana ava. Ua manatu fo i o ia ia te ia. Ua o i o na aso na tō ai ana. Ua whanau mai le tamatane. Ua whaingoa ia te i o Samuelu. Ua whapea ia. Awa na o whatonga ia Yehova mo ia. O na pese ai lea o le whawhine ia Yehova i le pese fo. Awa ua o mai. Leo la tangatele. Ua oli lo wanganga ia Yehova. Ua pese fia le whawhine pāsa le whanau. Yehova e. O leo la tangatele mai a te oe. Ua au fia lava iai. Awa e au mai a le tamatane. E moni. O e na mao ona. Wa au na ila tau ya maua mai ni me ai. A o e na fia ai. Wa ai ila tau mai le a Yehova. Ele pese e a walele. Wa so'olo titi. Wa aulo pale la fule le a Yesu. Le pele le ana e au mai ai lo ainga. E ui a e tasisi au tama. Ai a momoli. Ia i loa le tama nei au luma. E whai matautonga i au luma ia sa umai o lai. Amene. Ma ai oi. Ma lia lau lot. O le tama nei. Wa umana o tau talai le atua. Ana foa ai mai se tamatana ia te au. O te toi foa i atu ia so umai o lai. O le aso le nei. E hui ana matuitu. A o le aso le nei wa ato whaina. E ave ai le tama i lumo Yehova. Ia i loa o ia i lumo Yehova. Ana. Ia e whaia e tusa ma le mea na e tautoa ia Yehova. O au fōi. Wo au sau. Wo uma na o tapena. Wo au fasi po vi po ata anoa. Tolu. O le e whao whalawa. Whangu pa'u au waina. Ai tatou o e momoli le tama ia Yehova. Eli. O au le whawhine na tautala ma oile malu. Le tama le ana o tautoa ia Yehova. Wa o sau e mamoli atu. Ia i loa o ia i lumo Yehova. O te abatu fo ia Yehova le mea na o tautoa ai. Erikana. Ia foa ina mai e Yehova ia te oe ni whanau i le whawhinele. E sui a i lana na ia avatu ia iu. Ia whamanuia Yehova ia te oe. Na alua o ma le tangata o le atua. O tausanga uma. O te sawe au mai lau ofu whai taulanga. Maasi mai oe wailoa. Ai le solo leo mam. O
solo le utua yo no imata. La wai lumo le atua a e mafau mai a mambia. Fofola ma tangi ai lunga kuilo.
lea ua mai alvi inga tātou whaafitai le tua le nei tai au. O moli o na luma le tātou wanganga whaafitai. Lea fōi ua laula watu le Fe au le nei tai au le taulanga i ofo i le tua. Pe o na tāpena ina i le tātou drama team. Me le vi le lii. Ia masi tātou pati whaamanue le drama team. E mumole nei tai au lea ua tātou wo mai i le sivaenga o le tātou sauninga. Whaafeiloa i le tātou mātua le whale, dad and mom. Ia o loo anga lelei le tua, whai vavenga ia so uma, tātou te ola i vavenga, tātou te vaai le vavenga, tātou te ola i lana upu, tātou te ola foi. Ona o loo fio lona nganga ia i tātou, whaaftai i le tua. Ia le li le nei tai au, welcome mom and dad. Ino foi le nganga le nā le tātou ainga o loo mafuta mai le ngate tono New Zealand nei, ia ai o le lalolangi a toa. Ia ia le li. Whaafiloi fo le nei tai au, pa i o soundinga i sunga i whaafenga inga mwhalitua. Pa i maulunga i le au mātutua te māma tina. Mi ia le li, i le nei tai au. Whaaptu fo le whaatalo fo le nei tai au, lea sumai le whalitua ia ake. Ia lo tātu talo fo i mo le sunga ia tunai, lo asia si mai le nei atunu. Ia, no nisi o fuafuanga fo i ia maise. Ia, le sau i vailana fo ma. Wa tātou ia, tātou tioa e vai fō mai silia o Yesu. Ia, whaafiloi fōi i le sunga le whelutusi, mo lo whalitua, le senga o tua ina whalitua, lo loa, o le tātou ainga, ia, i senga o tia akono, ia, whaapea fōi la o tau unanga, tono le whale o le tua. Ia, mai e mātutua, se tu lou le nei tai au, se io e tātou whanau, o e mai mo mai, whaatalo whātu, tātou sauninga le nei, Whelava o mai mo mai ai, ia vi ia le li. Whawhilai whapitoa fōi e nisi mo lewan tātou lolotu. Ai o te lei loa, ia leto a mātou whiloa ai nei whawhoi o obal tau sanga o te vai bea. Lau sunga te tui whaasina mal whatui a whaleata. Ia le li, ia whapea fōi le sunga ia whaiva ma ime leo te vai ai mal tātou lotu le nei i te loa sa. Ia Yesu, stein pui sau no atu le. Whailau tusi ai pe o tātou whailoa i loa. Ia vi ia le tua le nei tai au. Mele awe tātou pati whaftai le tua. Mo le health and safety o tātou whale o le ale whataunu ina le tātou a onga sao le nei tai au. Ai o le asfareile, le fiafi ma le astonai. Ia whataunu ina ai po kalame au talavou ma le a onga sao. Ia o le nei mai aso, ia o loo whail tātou ngā luenga, whai o silsila e. Ia o lai tātou ngā luenga, whai tete la tātou mo le tai au, le aonga sā, o le ale whatau nuina. Ai o le tasia ngā i le malu. Ia o loo, ia i tātou i o le tamai le mini hall. Ia o nai maa ia e tātou whanau wha mole. Tu silsila e nai mea nai tauna awane i o iai. O le tai au, ta pena i tātou, ia, e le anga lelei ma le lofo le tua, tele me le leu whai le tua ia i tātou, paa fia ina i tātou, amene. Nisi fo i mea wa tali mai, o isi fo i mea wa le tali mai, ia e iai le i ma le le ai le tua ia i tātou. Leo sao ni mai whai au le lei tai au, sunga le whawhenga inga, ia Lealiifano, ia o le sunga Lealiifano, o le whai au, o lo ba aia le Central One, ia o lea la fola le nei tai au le lato o i tema lena a mata tu e le lato team o le trauma team. Ai, Pastor Miriama, ia sa uni statu pese, le aunga sa i tatu e o le aunga sa wha mole na o lea, o tatu uma lala le tatu fale le nei, wha mole visengo tia kono, ia na ai fol tatu fale, ia mo le health and safety o le tatu fale le nei tai au. Ia wha mnio le tua, Mahal soundinga tātou whaafo i le vi inga i le tua le nei aso, tātou whaafonga i le fionga i le tua, tātou pese.
Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. As I look around and I see all the works your hands have made, the awesomeness of you, and how your love will never fade. Mere words cannot express how I feel inside. I cannot describe your glory divine, but as a token of my love, this is what I'll do. I lift my hands to cry, You're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. There's not enough words that I can say to tell you how much I appreciate all the wonderful things you've given me. Your love, your kindness, your tender mercy. It's my desire to praise you. I praise you, Jesus. Tell you how much I love you. For you are worthy of all honor and glory, and you're worthy of all the praise. See, I don't know why you would love me, why you would show me so much mercy, why you would suffer and die for me. Way back on Calvary, and I thank you. From the bottom of my heart, I thank you. I thank you. I thank you. Oh, we give you all the praise. Wonderful, glorious, holy and righteous, victorious, conqueror, triumph.
ia e le whaamamaluina o le tangata. E le eise mea o ia te i mātou. E mātou te whawhetai i lou mamalu e te whaamamaluina ai to tonu o le nei whale. A whaamamalu ai le au au nanga le au whaipese. Whaamamalu ai le au au nanga le tua mati. Ai mai se o lou mamalu ta maa mātou te langona i te tonu o le nei whale. E au mātou tutu i au luma. Ua malie o mātou loto i ate. Ua malie o mātou loto i ate. Le ase mea mātou te tau i atu ai. Mea sili ma mea mamana e te whai e li tangata. Hawhitai tele lava i Jesu. Tei lau whaamalo longa i le nei tai hau. Mātou mātua, mai sio mātou a inga pele. E atu mau ia te oele vi inga ta maa. Nei maso uma o le mātou wola. Amene, amene. Ia, mai stato pati mole maluenga lau fai pese. Me se foi le au nanga le tua matim. Taftai pasta, ia Lealiifano. Ia, mana mia lava lau te talo mai. Natu o leo ua whawheloa i atule. Leo soa teita, sunga whaiwhiau i atupe, sa whaima. Teita i o le tātou vi inga ni tai au. E le umale fia whawhtai le atua o nao le. Le awa noa. Pai e o na tui tua le nei pule laa i la loi fole. Whamalmalunga o tātou mātua. Tai fo ia te urua mātua, o le awanoa, whai ona au nai ni tai au. Whawhitai pēle loto ia so umaona o urua. O mea ua mātou maua, ma mea ua mātou loa. E whanau mai le rua taitainga. Sa sauma le ai. E whawhitai ua whao ngā le ola. O nau lau rua taitainga. O te talo i le atua ia tupu pelo lua malos. Whanau le tamao ainga. Ia wale lua se e ia linu fōle taitainga o tātou ngā luenga. Tai foi usa whai whiau. Tai lau tō te talo mai. Tai tonu lava o tātou umalea. Talo mai foi mole, au nanga le ni tai au whaftai le atua o nou tau. Se foi le te inga ole, ngā luenga le sunga whailau tusi ma, se ngoto ina mte a kono. Loa loa le tatou ainga e kalesia, ia vi ia Lealiifano. Whawhelo ai foi usa malo, tatou mafuta le ni tai au. Ia olo ungo Lealiifano le no matai wo ilo ai le kalesia. Ia au yo te ngo ya siaki ele o siaki le na el pi au. Ia fa ftai le tua. Mo wala au ya. E ola ya wo nai. Ia fa felo e foi lunga tatou live stream o e foi o mai mo mai. Ia ia le atua ile ava no tātou mafuta ni tai au. Lo mori mai lo whaanga. E lua whanau i lauli. E au lua mātua. E au le sunga le whaiwhiau i atangi a masala e le lotu i a tātou. E avi mai lo whaanga wha mai lo whatu i a ten mamam. Sa tālo tu lava mō la ua. Ia wha pēlai le umanu i al whaiwhiau manana. Ia Lealiifano. So i fua o tātou mātua e whaim wha manuianga.
Ta talo mai a. Ia whaalave lave ale. Ta pena loile. Sau e au auna. Ia oso mai a me whaalave lave. E mai se alto ai ngā whea au fo inga le ka whiri e whiri. Ia ma ne su e lau tusi le. Mo tupu mta upos furfitu. Whai upu mo e tau fitu. Tusina le whenga inga tuai. Ma o mai fo se manatu le nei tae au. Mua le. Mua tupu. Ea o molau tusina titilo le iai. E fol tatou tusi o le whengenga fōu a mai, tatou tusi o le whengenga tuai on. Mua tupu mta upusu fitu, whai mua e tau fitu, Lukas fulma le ono, whai upos fulma le iwa na i lufu lima. Ia, mana ia maua tatou, whengenga tuai tatou, whai tau whaatasi mai ai, whai mua e whangata marifitu, wha mole lava. Tali atu e lia le tisep. O losa I fua I ova le atua o Israelu. O ia o te tuai o na luma. E le ais po timu ina I tausanga se ilonga o te whai atu. Wo o mai fo I le fionga I ova ia te ia. Ua whapea mai. Tuu ia le nei mea. Ma e li wane le tu I sasae. Ma e lafi le alia o Kirita. E whiangai maioritana. E te inu fo I le alia. Wo whai atu fo'i o rewa la tau te whanga ia te oi le mea. O nā alu ai lea oia, mana whai e tusa ma lea fionga I oa. O alu oia, ma nofo I lea lia o Kirita, e whea ngai maioritana. Au mai fo'i o rewa ia te ia o a reto ma ano manu le tai au. O a reto fo'i ma ano manu le afi. O ia inu fo'i lea lia. Wa mai ni siaso. Ona mate ai leo le alia. A wasa le ai te ua le nu. Tusi mari whengenga tuai, a fōu wha mole, luka suru ono, whai upa suru iwa, ngai lufu lima, wha mole lava. O le tasi tangata mau oa, wa ofu il ofu pa auli, ma le ie vai. Wa tali le leia lava ia yaso uma. O le tasi tangata mativa fo ia ingoa ia alasa. O taatia ilona fight toa. O lilo le papala. O mana o tele ia e ai moi mea o pa uifo le lao ai le maua. Awa o mai uli, o eto na papala. O no o fo ina otia tangata mativa. O na avea lea o ia a ngelu le fata o apera amo. O oti fo ile maua, maua tano. Wa se oli, wa faa tau ngaina. O na tepa ai lea o ia, wa na iloa mamau atu ya Abrahamo mla asalo ilona fata. Wa alanga atu fo o ia, wa fai atu. Lokta mai, Abrahamo, I elo fa mai ya te au. Ma ia e awina mai la asalo na te fui tumtumbo lon tamai lima I se vai. E fa malulu ai lo nei lau fai. A wawa o po ngai le mumu le afinei. O na whaiane leo Abraham, o lo watali ie, ia e manatu, na e maua u mea le lei lo o langa. O maua fo I la saulo mea lea. A ole nei, wa faa oli ina ia. A ua po ngai ina oe. E le ngata I nei mea uma. A ua tu mau le vanu tele lo tātou wā. O le mea lea e le masao ai o e wai inei ua fio atu ia te oto. E le masao mai foi o e wai ina ia te I mātou nei. Amen.
e masani au na saunoa le tina apostolo i le upulea. E ai mai le lima o le atua. E ia saunoa lo le upulea. Ia utatou mantua fo i leo si o tatou tina malana. Fai mai ai mai le lima o le atua. Saunoa whanofo a lea ma u wawa ai. Wau fia la aunga i ai le whiau. Wau fia la aunga le whiau. Ai saule whiau le vai ason tene. Fai mai. O whanau a apero amu. Whanau o le whatua tua. Au no whanau whale i ole mau. Ma fau le la aunga ma. Manuia i ale loto. Ai pei e sau noa lo se leo wha pei lo talinga. Na le pau ai o whanau e ai mai le lima o le atua. Na o le atalii ma le afafine po le whanau wha atua tua. E le ai uma le lalolangi le lima o le atua. E wha apitoa tangata. E ai mai le lima o le atua. Ai vai la tala len tato foi tauina. Fai mai. Na tu e lia ilunga. Ina ua saunoa i ele upu. Ona uma natu le ile nei tae au te fia tala noa i lo fina ngalo. Ai mainu i lo whaatua tua i le lima po le upu a le atua. Anga atau tala i le upu a tau tala o le lima o le atua o lana upu nana. Mena e manuia i alo uloto, e au whalongo, tina au whaso i le upulea. Whai mai lea, alu i Lealiifano o Kirita. E nofoa ina, i le vanu le na, le la utango i whawhanga o ina. Ai wa aina iai, e le tutu wa e lia alu. Na alu i le upu. Te lo e se le manai o mol whanau a le atua ai tu i lunga le upu. So se whanau lava le atua e tatau ona e tu sa vali le upu. E te le tinga ina. Lala e nofo i lalo le vanu. Ai latu lea. O reba ia ngā watua le mea. O le ata o le vanu na ina. O le ata o le mamalu o le atua. So se tusi ar whenga inga fau. O le ata le nā le whenga tusi whenga inga fau. Tuai. Ro nā ata le whenga inga fau. Lala e nofo a e lia i tono leanga. La e nofo i lalo lea. Ai vai nei oi au tau Amerika ma au tau umalai fafa. Kele ngala lafi la loanga. Aisea, ele maua ila tau er fiti. Ai vai foi la ele mele no foi elia. No foi la lo leanga. Pela iai, lai ai le file mu, lai ai le mamalu, lai ai le me sili. Ona lave ina ia. Pai mai la ia tala tuspa ia. O atu la ia o reva fafanga. Whapea, sole, pole amenga le tuli e se tangata o le atua i taunga avese. A o le matautia le o tangata. E ai mai le lima o le atua. So se awala lava, o awala le atua. Vai oi e ui ai le. E ui a o tangata o le atua ale vai le mele nave. Ma nei e o fai upe ono. Fai mai o a ano manufasi, ma areto. E momoli ai e o rewa i le tai ao marefiafi. E tau tala i a ano manufasi. Le tau tala i tulafono.
Le tau tala i whianga inga tuai. Ai vai nai ai ama le ato Iesuina. E whai upu na utau wai wangalo ia tia. Whai mai ele sau mose ma le areto. A le areto na au mai ele atua. Mena o whai tau, mo ke whai kau, o whai tau tango, tilo. Ta te fia malama. E iei se ata o le whianga inga fōu le mea. Au vai atu ma. Au ai te iloa le te mina hoa i o le fine salfata. E whai atu e lia le fine salfata. Ai whai mrefa fine, e le aise a reto, toi au le lu unga o. E le lawe tunu mama uma se utama, a umaloa, o ti maua. Au te manaolo a inga e te tilo i le ata le tatia i. E te nofo file mui laloifo a ao Yesu. E te maona, e te inu, e te malia i asoma. E ke le ki ngā inga e su e se me ke mangui ai. A le ata le no tilo i. Whapea sole. Fe e le atua. Au a le kako ke lo lotu uma. O le wha manuianga le o le whalel nei. O le mamalu o le atua. Tātou te o mai mo tātou langona le mamalu o le atua. Ei loe, kau ke tau sasami uma. Tātou te nofo fo i tonu o le whale o le atua. Ai fesilia ne a oe, fesilia ne a uia te au, o ai mai le upua le atua. O malia lo loto i le upua le atua. O malia i le afionga le atua, yaso uma, maso uma. Le la ua whai atu nei ia tangata o le atua i whawhine salfata, whamito e pauan. Alu loa le whawhine, a mai wana, a mai momo, le vai wana, apa ia, mana o ia, e lia le vai, mai le vai. Sau le o le whine ma le vai, alu toa e mai le mea aile, le mea aile, ua fiu e ai. Nga aia ia e lia ma, e le nga le paula le aso nga aia. Fai mai na aia so uma. Mai le maa ngai o le mole meo le upua le atua. E ke le fia ai. E te maa ona ia so uma. E ke ai ngai, a e malia kua ia e kau. Tai me sau ai Yesu. La e tau whawhanga tu lava e Yesu le whawhine i lunga le vai e. Ala au mai lava le whawhine, lana pakeke, o le pakeke inu e ai i le tino. Le mea le ala inga whaingata le afionga le atua. Langa a sau le afionga, ma latu le afionga le atua. Pei tau te nofo ma whaatusa i le tino. Tau te manatu ifo ma whaatusa le afionga ma mana le atua i le mea ua tatou iloa. La e whai atu ai Yesu, ala e sau noa mai la. Whai atu ai Yesu, ala e sau noa mai la. Ana ia le talia ina lava. E le iloa e whawhine, e le angal pakeke. Ana le talia ina e le whawhine sa ilunga le vai eli, le upua le atua na avatu. E le kia i le pakeke. A o le aka o le pakeke. O le aka o le tino. E ulo le pakeke ilo umane nuu. Alua e fwere kenge o pakeke. Ma alo pakeke.
Wa wai loe le nuu, le nā turu o le teine lea, o le fine lea. A le mena matua manuia i lo loto, fai mai Natalia lo le upu. Tia i lo le pakeke i lunga le vai. Elien, a le vavenkia ia ka pakeke. Pakeke o vai vai ngortino. Te ua tango tau wha tusa fua oile, fine le rungole. Tātou e umma tātou. Sa sia i savringa. A ele sau tu, a ele sau tia i le mea lewa e sau e whalo i ova. E ke koe alua ma koe ave rau pakeke. Ai e sau ngei. E ke sau mara pakeke lai, hamo mai ei wha mawalunga, hamo mai ei le pepelo, hamo mai e ke sau, nganga e pa u, nganga e o mai ei ole. E wha longo mai le luako pe senga fai fi auma, o fai pese. Manuia lo roto. Fili ane lo oe, wa e talia lea, le upu. Wa e talia le fionga le atua, wa e tau sami le fionga le atua, wa e nofo wa malielo loto. Fili loa, le akia i whama walunga i. E wa aine i le mele le iai. Te leo, au wala le fili e tami mai ai. Ese, au ye whapea au langona ta te lofa. Ta te lofa whaasolo a toa tato ai. Me langa au whamatala se mepu te tang. Ngau te lofa i maola. Ele ngata o Yesu, o tou, o lo ai. Ma o matua ye. E manui ai lo roto. Me la le ai so mai le loto. Ia e sau, e ani mawhatianga ti ngā o le savari. Ia e loa le la tua e atu. Au e te alu ma ave le pakeke. O le umianga e whekamia i mat pakeke. O le umi fo inganga e polonga. Fia se furu tau sanga ianga. Alu sau fafina. Ana le tau sami lava i le upu a le atua. Le maria le loto. Ai vai le malia o na loto. Tasi ale alanga e tonu wafe e tangata. Me ngai maa ngai e le malia o le loto. A e alu fo i e whairi fina ngalo le atua. E te sau noa atu li tangata. E te sau noa atu o umana e tau sami le upu a le atua. Ia ngai vai foi le ia ke va ai a kwar sau fa ia tanga tamatua manui alo na loto. Ma kua mangui ale loto tanga tape a e sau noa ina ua sau noa mai lunga. Ngai ma ngai o tala Yesu na ile Ioane ke se vai a pole ari yong. Ioane sufitu fai poe val. Fai mai le tala le atu o ia Yesu na fai. Fai mai tama le ua o ave i tangata le upuna e au mai. Le ale mea lau amai. Lau amai mea ai. Lau amai mea inu. Lau amai le upua le atua. A fai e manuia o le mea na amai e tama. Ave fo i tangata. Ele amai e le atua le mea mana ia. A tango e lau la pisi tangata. E kei loa fo ia i tangata na e te wa ia ma e tausia. E te sau noa atu. E makua le fia wha longo mai ia. Ai tia, e ua kersi ango umar tatou lo. Ua leo koe kuru kua e lesi. A walange e manga e alu a whaafonga mai fo i latou o tala.
E manga e kofu se falo le maola. E le fa peka ke fai aku ai anga le maola e le fa longo muska e le o yele upula. Ale upu ale atua le amai. So le ke ropo tau sila fielta la livi len fai. LEM amu ia o tau te ai le mana ia sau mai le langi ma wak. Mai tau e se si sau noa ngat fai fia. E re ngalo ia. Lai fai atu no fai e sui lungo le vai. Awa le upu. Awa le upu tangata. A laku a koso alwa a peteru mala fai. Lai fai aku ye sui a peteru. Telu. Kukurwai o. Kura ila upenga ilalo. Fai mai le tala peteru. Wao le po o matoi o. Wao le po o matoi na. Ai ongo la upu. Ao le ata naina. Ngā alu mo peken. Whangoka. Ele se ia. O i ele se upu. Ngā alu peteru ele ia o inga ele upu. Na umalona o ao. Fai aku loia sua kongi la upenga. Maua mai loia. O ilanga kala i peken. Le ai ma se nganga nga maua. Ai o nga ua uma o na o ina ile upu ma le afionga le atua. Na laina sau noa atu pe tongi atu le neti. O mai le akok ngaka. Ke ua se aku le mea. Whale nganga mai ala ufa alongo ke. Pe te ruole. Tangata whangota. Ai whaalongo re tala le whai mai aol po rei museia. Me le tā ua i on mole o ina o i le upu. E ke alu lo e whailo wala a winga e au noa ma le a fionga le atua. E ki ngai lo. Ki ngai lo. Maisha, e mana o mia le a fionga le atua. E mana o mia lo wa o ina le a fionga le atua. Ona e alu la ia le. Nā waile e inga ngai luakuanga ngai whaiakua o a maisi o tau whale. O a mai whanau. Ele i uma ele i whaialau launga ua manguia loto o tangata. Aisea, e mua Yesu i mea uma. A e whaatali lea o mai e Yesu. E mua fo ia ia te oi. Whapea, sole. E sao ai maanga ia mo ia mele o le awa o mua i le upu. Mire o le whapea o whai atu e. E o kei ale alu la onga pai po college. Pai po college al maaola le ia songa fua ele ta alo eses. Nana nei loe le atua lo. Nga umalo kau sanga lua. Whai aku ia te e ale ua uma ua lava lea. Nga ua misi a un mele whai asong fua. O lea oa o le upu. Lea na susu mai lava le whai fi au whai nan talai. Oka le maua lunga le mea lea oa o tau leadership. Ia lea li. Ale tā ua lea. Whai mai lea le tala Jeremia. Leo ke kango e mai anga i tala ia. Wha malama ia te o tato whea. Whai mai tala Jeremia su 5 su 1. Ua o maua ala ua fionga i aowa o na o ai lea. Wa ile maa ngai al mortanga tai maua lea fionga lea tua mwhaonga. Maua lo le fionga le atua, vai ei. Ei loa la lo tau sami le fionga le atua. Ei loa ia te oe. Ei loa i fua oe, ma fua o lau la au. Mei a fo le tino. Ei lo ngō fia tangata e fia tau sami peoa.
Wa amakanga uma saisi. Nau vai akule so tolua. La a kili ai ngou la po ai lo waruma mai saisi la po afape. Awa au koe mafau fau I fongei. O ke falus. Wale au ngā a koa ngei mawofu. Sa o lolo kala lesko inga. O ai a fai mo i ang hauf. Pai aso ato ane. O mai. E mau mai alama. So to lua. Kwa o maua le mea le. Tu loua piliti o lesu. Aso sa, aso ngafua, aso lua, aso lulu. Mana neli tai hau. Wai le lau kuilunga kisau. Ai koe oso fai fo ia. E le ai aso umafau fau fapea. Tolo atu ia te de. Stula ia ne ia ua. Palo taisu. E sauan maka avale la stofi. O fia ho o mele fale. Fala ngokunga. Pese mea lua e runga whapea. E anga pāia lo po. Fala ngo pese mea koe saula. La lau ke kau kala nga ese. E a kango mo iso ko rua lo kua ufa mai. Ngo whakwe ku ngā me whai Samoa e whai anga la pisi. Ya se sur ko ai ngo pisa nga o anga ken fai nga mea. Fa pe fe le fa finge wa au mai moa. O ngai mea malo ai a si ko lua o makoi malo ai malo ka fa. O te fa fe tai le tua ni fa fi. Love you, mom. Fai mai tala le atuspaia. O aso uma e tai le leia iale le maua. E ofu iona ofu manaia. E tau sami mea ai mananaia. A o la salo. E ai mai le mea na pa ua tu ilalo I. A o la salo la. Fai mai tala atuspaia. E ta oto le fai toa. Fai toa o le fale o le maua. O inae te iloa e saoa o whanau uma apela amole lua lea. E ke kong mela ukala le. E le langol mele o le whata oto. Ate. O le whata oto. O le tala whatusa. A o ie ke iloa. O whanau uma I. Aisia, anga o se sika ngaka ai ala salo. Boleh vanga ai fa fol maua. E savariat sau kawai arwaku sau kawai. La menga le fai e aru e se le so ngafale le. Ai ole polo kalame le tua ila na fanau e yai filinga e lua. E fili ai le tangata le upu e ai. Ma fili ai le tangata le me ai. E tau sami la le maua, e tau sami fatino, e kei loa whakaunganga o mea e po uai lalo. Lai ai al maua, e lei loa le maua, o mea ai e Yesu lai ai. E lo ngianga mea ai, o mea ai e laka mala e kau sami. La ka oko ala salo maai. A o mea la ko ulu mai lalo. Pe ia ke va ai aku le afionga le atua ua whaatau ngā e tangata. E whaalongo le afionga le atua e le whanga. A o mea la nga ke leo whaanga ina. Le nga ka penga i la salo mo le ola e whaavava.
Me la ngai leina ma nei e lo fia fa ma losi le usunga ni tai. Kau ke ai o ma da fionga le tua. Tau te tau sa sami uma ia. A ole i unga o tātou. O le a tonu ar tau sami na tau sami. Na e tau sami fa le nganga penga e tau sami fa tino. Ora tau sami fa le nganga o le alato o le fionga le tua mangoto ia te oe. Ar tau sami tino. E alaku le fionga le tua e fa masingo mai. Alo nga alaku a foi le walkele ki a yele upua ya. Sau lolo le mangu fa nga. Te va ia i le ki nga. Fai mai wa lilo le papala. Ai o aku li eko eko. Te ilo e soi fuanga le kau kei. Fa pena le ai le skefsiano ilo na uso a kefsiano. Eva ai ti nga. Eva ai fai ngata la e ui e ilo na uso. Ma ui e ilo na tua fine. Ai ata ia. Ele ia sau se senga o lau mena e fai. Ma le mea tai fau le fai. E ti nga la salo. E la koe koe kome po o la salo. Ai kei loe. E vai oi le ngā maka ko trauma team matu whea. E se ale me whaasanga i ele loto o tangata e taula i le atua loto. O ati ngā o a whaingata. Ngā maku asa pai le le i la salo. Mea ngā pa uai. O mea ngā mau o mea ngā lea manga ia le mau oa. A o mea ngā sauwhanga i la salo i le ola e whaavau. Ina nei e manatu e. E le leanga le. Ai o lau steki a soma. Me vai le fionga le tua e. Ai ma onga le fionga le tua wai ma ona fo i tino. Au ia makua malie lo uloto i le upua le tua. Malie lo uloto. Ki nganga ulo e whaingataa. O ke kau mawhai e ku ule upua le atua i lona whatino. Whai aku trauma team, ono e fitu, tau talanga ese, awange e koe kauanga ua le atua i se mea. Nganga ese mai le ongo le. Ai ese foi le kaimi al tangata ia, ua tō iai. A mamalu la se mea, awange ngalo ia ke oele mamalu fua se mea. E mamalu ngalu e ngalai fai. E au mai le atua ia te oe maa. Inga ua kai loa, whaasanga aku i le ri. Nganga halu au. Nganga oki al maua, oki lasal. Ola. O i nganga e loa ai. Nga ai uma, ai ese ai. Tu lou wale upule whaongatu. E tau sa sami uma i le afionga le atua ma le laulau. Ai whakua maua i le langitati. E ngala aunga tata mātaluai. Oti māmoi. E maua i nā. Lale wa ai aku Abraham. O ia le maua. Lale wa fusi mai Abraham. Le tangata na ai toi mea. Na tatia. Na mau. Abraham o lau tama, wai le koa nganga tama. Benga kei loa yor whanga. Abraham o lau tama, tuli mai la salo. Ai kuli mai, e tuli mai male tumu o tama i lima. E whaasusu, se i tuulo na lau whaipa. La menga le kuan mua uru lai whafo e lai la kare vevela. La menga le tu le mata la ulo titi a mure le vevela. A watu usao ai le mena fai al filfiringa. Tu usao ai le mena fai al filfiringa. O le lau fai vor tangata. O inai ai lana filfiringa.
E ustai foi le loto pe a. Ma fo ka ko pe o le sau noa po le tau talai. O fa pe, o fa pe. Po le ale me nga le fai mai e va ku se me ku mua uru po le makap. E fa me tu lo fai. Ai lo sa ai e. Pai le o fa pe kwa poko ale. To a poto al maua, ngai lo le lei al maua. Olonga ola pepelo, olonga ola fa moalunga, olanga fa iunga na fai el lo fai pa. Ai ana tau sami le lei ama fai mai, salo, sau. Dai peo le loto lenta lia ye. Ta vita le atali o. O le pipiri fonga. Me po sa tau. Ari pati. Ya. Fa longo mai le fai toi por kala me, fai fia. Wa vai le loto na. Fai mai alu e vai se si po se se lai ngo. Yona tana mai se fai ai le alofa o le atua. Ke i lo auto. Le se me silinga la vea ina oe na i lo le alofa o le atua. Ya te oe. Pau foi le ngā o le mea e whaatu mawina lo tau sami mai le lao aia le atua. Ma e inu mai le mea ai e whawhanga mai ai oe le atua. Whai mai kala ai foi a Abraham. Pai, ua kako, ua le ngaka inga whainga kānga la kua u kako vai le van. Eri e me le se whai unga stangata e whai ele. I le laki. Alu teimi nei oe ma. E wha maoni le ali. E le anga manui o le tino. Le anga. E ina nei wa ave sea mai e lo udua i alofa i le atua. A e mau le udua i alofa i le atua i le se me wha se ina oe. A e tau mawhai fo i te tau sami mai le a ao le atua i aso uma. E ale mea la aleina e. Na e ngā lala whaalea nganga pe a whai e te tau sami mai le a ao le atua i aso uma. Na winga ngā te maona. Ma lia lo loto. Le ai ase awala e mawhai ai ona toe alu tangata. La yala sal. Mela il maua. Ele mawhai fo iaonga e koe kangin. Mela il maua nga e saudei. E tā ua i o le upua le atua. Langa le upua le atua e wha masino ina i tātou. Ele wha masino ina tātou ni au ngaluanga. Ele wha peleanga whai o ngaluanga lei. A ele wha masino ina oe. Ini ngaluanga. E wha masino i le awhionga le atua. Na e savali e tu samale upu, na e tu e tu samale upu, na e nofo e tu samale upu, na e taoto e tu samale upu. Kei le atua ila na upu ni tae. Au ngofo ale mo mafau fau. Whainga tā iana. Na ele au ngā tātou te oli ma fia i to tonu le whaoratanga a Iesu. Na e tātou te le maua umalelangi. No loa le lei al mele. Na o sofa ia. Nanga no walatu le solulu e whamirfo mai u. Pa walunga lo toto. Ka ole upu la stona, o lasa, whanau a Iesu, whanau al whatotua. Whanau a Abraham, whanau al whatotua. Nga wai ar whare, ka okola. Nga ko sandara ma setere bo shoro gos. E mo ingi ama. Iau ka mafau i mafau ngafau ngai. Whai mai, e peke walu e umma koe ngame.
E wala ngo mea lea lainga kos le stroke. On mena. Walu kokorunga. Mea nga poko yo Yesu mai poreu. Nga poreu rua ngo pe saula lona. Lea lau tele i alu ai asfoma. Se umana la unga le upo Yesu. Tau walu le taia. Longa winga upasi lau test. Ale upo le tua e mana o le tua. Ele ngata in tatou whaalong. E tala Yesu le na wala awa tuai. A mu ia le manava, mu ia. Ai whai mai Yesu. Ai sili a le whaalongo mausta. La i kiki o le mea ngai whai mai Yesu whaalongo usta. A o le usta ile, o lo whaatino le upo. Ia le la whaai ui uatu le. Tatou launga. Titilo iai. Lewa e sapi ma o malie. Wa e inu ma e malie, ma e ai ma e maona le afionga le atua. Mai se o lana wha o tanga. E le i fi le mūl mena. E le i fi le mūl e mainga o wha o tanga. Na whai asi whai ngata o le ala na au mai e wha o tanga lewa e fia ma e sapi. E ke ngofo ma e mafau fau, ma e whai aku i le atua. Te ofo ia ke oi. Ke leo me kakau ngo woki ai a whawhetai a te oi. Wau i loa lau wha maoni. Wau i loa lau ami o tonu e le sol mudi. E ke whai atu wha pēnā i le atua. Aso uma. Mena e se lo fia i le meo tau tala ngana esi. O lau au penga ma tau tialna. O tau tala ngana esi. Ma ngai or kamanga. Ke ia le umai vai kunga ua lua i kula, ua tolu i tula. Ai e tatalo iau upu. E umalo le mete mafau fau ye. Umalofo. Ai va ai le alofa o Yesu ia so uma, maso uma. La sau tali atu ia. Au le wha o le tanga fo i le ua ia tapena mo ema. Le ua ta fia ma sa oloto. Whaftai le atua i la upu mo tātou. Tai te lau taro, le imam, tai le atua ono ulua. Iau le fionga na le atua, le la atua tu tātou, tama. E wheo lolo le mole o lo manawa I mea ai o le tino. Na I lo le mole I le ti ngā o le laulangi. Mele le I lo e le laulangi. That's why the world is scared of pain. They're scared to face problems. Fefe lalangi fasanga I tinga. Fefe lalangi fasanga I fafita hauti. Langa. E yeile mea wa. Moi loa ile.
i le whawhine o hana. Ina ua savali hana i le tinga. Me voi lea i le iloa i le mauolo na uso lea mativa. Euia olo na uso. But the rich man is scared of pain and problems. Fefe fasanga tinga. Wailoa Elia wa o le whaafitauli. Nālu lea nofo i le melen ta uato le whaife au nālu nofo ai. O le taimi o tinga, whamele tala tustusinga Samuelu. Ua tautala le whawhine o hana i lona loto. Le taimi, that's why Hannah never answer back ia penina. Ono le manuia lea o le tangata o lea tua i taimi tinga. And how God feed his people in a time of trouble. Taimi whawhanga i lea tua ana tangata o lana whanau i le taimi tinga. Whamere tala le tuspa ia i le tusi o momo Samuelu. O hanai a o le i momoli le loto hana i lea tua. E tautala hana i lona loto. Langa o lona loto lea whasanga i tinga. Nefo i lea leina a aio tatou loto i mese se. Langa tatou te leo matuava ai le leipo le me tupu i o tatou loto. I te taimi tatou te whasanga ai i me tinga. If you face a problem through your marriage, pe whasanga se whawhita uli la ulunga alii, po le wau ema lau whanau, whatever problem you go through, e le alu lo loto i le whale o loa e whawhanga mai ai lo loto. Pea e le ilo le me whai i lo loto, i kaimur ki ngā. O le manu nana whawhanga e lia. O le manu le mama. O le o leva o le manu le mama. Aina whawhanga ele o leva e lia. I le taimi tinga. Langa watamo e tamo e lia. Wale lava. Ta oto i lalo le la au. Whapea le o yeini me o tautala nei le loto e lia. Whailo yeile, angelu, o whea te alu yai. Umana whawhanga, umana whaainu, ai momo e ali me se. O te ia e lia il whai atu ia i o le atua. O le awala au iai.
Elisaia e sui oi. Melena e la tuana I loa Elisaia. Ai fai tau le leia le tusi pe tau le talia e lian. Tasa o Elisaia. Langa o leana ta mo e ili metinga. After ile atua alwa ele o leva fangasi. Loing tala au tang to e fa matala tua tala ia te oi. It takes another hour. Au le mana ia ina ua fai mai le drama team le tala lea. Ele tasi se aso. Tau penina fai ia hana. Tau tala soolo ngutu e te. Tau tau le morfine le whana. Ya? Ia na. E iei la ngona la. Mana tua la. Po le ale maa na i o sau. Mea tau sami o le neita eo. Ai a fai el tangata le me ti ngai lo loto. E na puta fuol manava, ai mole lo wanganga. So what do you think if you face problems every day? Ti ngana pelepe ni na ile loto lana tani. Ai mole o Yahana ile loto lana tani. Ai mole al manava hana ia so uma. I whainga a penina. O le me e whaafetai e ile atua. E ilo e hana whailo na loto. E le maua lai se whale ainga. E le maua le McDonald's, e le maua ile. King Peka, vol Peka King. Ai vai la ia le man la ia le mele. La ua tangi ana. Ai fai mai le tala le fai taulanga ia hana. Hana. E ese le mele te ai ai. Even e o le fai taulanga. E le mala mai le fale aingale ai ele loto hana. Fai mai hana. Te le ai le fale aingale au vale nga. O lea momoli lo uloto I le atua. Ua vaaila le talia a le atua Iahana. E le ngata fafanga le loto. To e fafanga mata. Ko e fafanga langona. With multiplication. Ele na o le tama lena pa uma le manava le tadi. Awa fo I le sau o mole a nganga ai maona. A maona nei le nganga I le mewa whaia le atua. O I e mana o ai ave le atua. Mana o ai ave le atua le me. O manui ai lo wanga. E manui a lolo wanganga, e le tau whai atu e whai sau tatalo. E le tau whai atu e tau tala inga ngana ese, pe whai sau ana pongi, pe te sau le loto. Once you've been fed with the Spirit of God, or you want to serve God more and more and more. E te sau le loto e su e se mea e te au ngahai. E maa fua mai, ua maa ona lo wanganga. E le maa ona lo wanganga,
te vai e so o uma mea le lalolangi o e ta milo milo solo ai. Su e so vi inga. A ele alato te le mis sa moi ole e alo te mis sa moi ole ala te le. O a ulau o wha longo atua na po o mi mita pia fi face o a fino li tara no wha pela. Ai uno wha longo li ngo wha longo te le o loa po i tangata le. Au te iana nei le tae au wha pia. Fi fea mano o ai longa e lotu mana. No po ua halu le wha lele. E au mai li tara. Au te ilo vetu. Le hai ele numero tasi numero tonsa folo. Anyway, sa wai le whanga tatu wanga ngai kamanga. Mo moli au tatu wanga ngai le atua. Oh, hallelujah. O la e tupu ane le tamaititi. Ala ua e manao iao ngā mo le alii. Malona fina ngale. Sanga moe le nofo ilunga e whailo ofu. Halu le lotu. It's good parents being fed by the Spirit of God. Vai lale man nai al mol la atu. E whawhanga le whawhine lena. Le whamatala le whaithi au. Koe tu wa ai le ai. Manuia le tino, manuia le nganga, silly lava ona vetu. Well, whether you like it or not, we're going to face problems. Pete musu al fafita uli. E fasanga tato uli. Langa, le tato te ola i langi nei. Au maa nai ale upu ale atua. A sao nei le mea fia, tau sami ei lo wanganga. Te maa onai, te wani menai te talia le mewa, a vatu e lea toi, e a vatu ta le ni e tasi. E te tango e matua teu wha le lei le mea, langa maa fua maile. Wamali e a hana ia, wala wala na tasi. Ena na sau al tasi, vai atu le atua, a wui, sole, ena te ilofo i te wha te le atu le tasi ale na. Mai le atua te au mai aloa, o te toe a vatua i a te oi. Cristiano, e luatu Samuel, lai momoe e le whanau a Elio. Aluatua le tama ahana, ta oto ai ta whatafa o le atola au. E umange, ua alu Samuelu ma avele. I o lato wa inga. I le iko i eise meka o se sailo. Po le no fuanga sa iai eli malana whanau. Ua alu Samuelu ma ave. Ave lato wa inga i whele ngole mea. I rama. Amen. Di ia reali. O lisi a inga, ele i tutupu mai se tala lelei. Ai umae, tole, wa manguia i le kala lelei a le atua. Alfasili, o feo i le whanau Samuel. O i le whanau Eli. O fasioti e Filistia. Ai whao mai mea le atua. Ai aluatu a le tamahana. Haluma ave me umaisa. Langa o le whawhine na nei loa. Tau tala i lona loto i le kaimi ki ngā. E ui mai le mea tinga. Ai tau tala hana i lona loto.
I le kaimi o le kinga. Fai mai hana I lona loto. Loto! Mili ai, oi. Loto! Follow the kinga. Loto! Ia e lo atu Yehova. Fai mai lo leo o Eli. Lale me te tangi ai. Fai mai hana. O lo uloto lena o tau tala ia le taimitinga. Leo o momoli. I le atua. E o fo ia Eli ia. E se fo ia kalanga fai ia hana. A le fafine na te iloa. Va ai le leilo na loto. Te iwa maa ona I ta avale ma fale maa na ia ma. Te unga maa na ia ma tō finga maa na ia. Ai le maa ona. I le fionga le atu. Manel wala umo o nei taia. Because in good times, whainga kā ianga e lopo maa onga lo loko pēo I kai mire leiki. Ai ao olo I teimi whainga tā. O I longo fia o mole ngo fia. Te loko ka I lo. O whai pese. Data tau pese se I o atule. Vala au le loto. O le lalo langi. Matua latou le iloa me whai o latou loto I taimi whaingata. Ngā le mui ia, ngā le komumua, ngā le sa ia, complain. A o le tangata na te iloa I Yehova. Na te iloa le atua. Na te malama le lei le atua. E le molelo na loto I taimi tinga. Langa na te iloa ta pena lo na loto. E mamoli I le atua. E whanau mai e le loto tinga. Le Samuel. Na te avatu le fale o le atua. O oe I le atua. Hawai langa ti ngā lo le loto. Mua tia I le loto. Na ita. Na misa o le lava o le mea ai. Pe na misa o le lava o le whaia se mea ai. Ai sau le tali whai mai. Te le toi loto. E ita le ta mamaltina. Ai whai mai le tali. O kou ke le kwa se loko. Ai amu ia sa tangata. Avaia e la mole lona loto. Ai tautala I lona loto I taini. Ua mativa le mea, ua le aise mea ai o lona loto. Ma moli lo loto. I le atua. And this is the call for all of us, for you. What about if you face trouble? Fair moli ai lo loto. Are you ready when bad time comes? Are you ready when you face problems? Do you really know how to deliver your heart to God? Ina ua, te le tala tangata ia te oi. Me vele wa tele ya fia fianga o leolanga. Tau wha fia o tatu. Ia loto tangata. O le malo si anga fo ile na o le
manu fe ai le la sau na te sau e fai vavenga na te sau tau ma fai e whaofo tangata ia ua nei whaasanga tangata i tinga ai va ai nei le atua malona fina ngalo maata lai te tolu al tuspai. God's ways are higher. God's thoughts are higher. Maualunga o manatu, e maualunga o nala. E whaonga i le atua le me vai e wha mali. Manos. Whaonga i le atua le vale e wha maile. But leitioa a sau Yesu mana sa taulo. Hau sa taulo. O le ata o le poto. Mana o le atu. Ele o le tinga. Langa ava aitanga te le sa taulo. Watangi ona o le tinga. Hai leilo. Sau le atu e tinga. Ina i whanga oe. Maa. I lo taimi. Whaanoa noa. Oi, moni ai lo loto. Pea iai me tupu ia te. Si ilo lo lima i lea tumu i nei tae. Atala le pese leo fai pese. And I will open the floor for you to come and say, Lord Jesus, can you help me? Mfaina if so soani mai ia e momoli atu lo uloto ia te oi. Langa u te le iloa aso lele. Te le iloa fu iaso tinga. I don't know what's going to happen when tomorrow comes. Te le iloa me tupu. Pea o taeau. Ai eise me tupu taeau. Can you help me? Tato tu lai fatas. Tu atu lo lava no ia tu. Sau talia le vala. Mai fai atu i le atu. Whaafitai na upu moa. Time
Hallelujah. Vatu leo lau vi inga I le atua. Vatu leo lau whaafetai I le atua. Thank God for answering your prayers. Taila na tali mo oe. Fetalai mo oe. Te whanga ia te oe. Le ngata te fo I le fale malmanuia o lou loto. Wa e whaitau aso le lei. E leo ni manuia na o le tino. Aua manuia le nganga. Fola le fionga le atua I lou loto. Thank you, Jesus. Let's worship Jesus before we go. Pupuna peleva Ilo wangana Fatsumo ba Ilo wanganu No samai Wanao oyo te maliea Te lau wha malolonga I lau kalesia. Te lau wha saolotonga. Nā
I speak your healing, your deliverance. Speak your blessings upon your church, Lord Jesus. Tuina tu lau kalesia o mo manuia lo mātou. Aftai lau pui pui ngai whaaloa lolo au ai o tangata lonu. Aftai te whamanuia mai mo I mātou. E manuia o tangata lau tino keriso. Lau whamalolonga, lato uma na lato whalongolongo I lau fionga pa ia. Pa iatu. Loa ao e whawhanga I lato I lau. Manuia I lato I lau. Saunia I mātou I aso uma. O alama whaingata mātou te whasanga iai. O e saunia I mātou I lau. E mātou te ai e mālilie wheinu. Mātou te mālilie. Tātou malau a whio e manuia ai. I o mātou lunga lau manuia le atua le tama. Le lofa tu no lo tumu I a keriso Yesu. Mafutai nei mātou nei. I lo suafa manu malo Yesu keriso. E ala ila mātou te tala. Atou wa langa whatasi amene. Whamanuia lau tua oi. Ia ona e lala mai le lalo whawhatai. Love you. Lily, yes. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name
ane